Otter Studios. Ikaranse ekero geke kiane, tiga ndete ekende nkaranse. Sawa na asante. Eh, sokoro nare nyuma. Mbuya are, lakini bono iga arara. Gose noaikaransete isiko iga iga, oteba chitaro chiamorire tiga arara. Eh. Chimbuya nere nacha korora, nere nacha korora nde naki agendererete, lakini bono onye onye oraire tiga aye bono inde nere, nere nacha korora. Karaikaransa naki okwanera iga aunty. Ande gwasoa nyomba, eta gochia. Nchuga. Gaki osoro. Inki bono orairanerie chibuka chisuit chionsi? Inki okoiraneria obokombe gose nakonyete gese araremere? Bono tintageti omokonye. Bwata ebinto biaino. Mopimete sana. Korwa rero inche tinkonyora toetani gocha maate iga aria noigwete? Totacha gocha maate aria. Onye ngogoitoiterwa nsa, ebi nebinto kwerikerete korwa ase kwerikerete gose nigoro gose ngai kwarenge. Mochandane na oyonde ogonsoa. Bwata ebipira biaino, mokumete sana mogorete ebipira ekenyoro eke. Egepira bono. Shida teiyo. Kang'ana nkarute to? Eh, Sawa, bono ntayari. ah, kwan- ngoteba pole ase egento keria giapenete ase ekebanda, tari inche tari inche nere tare ekemeene. Bono narenge gokora request aunty, omochie buna naberire isiko iga iga iga, korwa nkore esukuru. ntaragenda ecollege, ng'anchire inche nabere ekebanda, eraundi eye aro nkoba careful, gose nchiko nchigosira korwa kebanda, ong'anchere inche ekebanda riria maybe ore eduka ime, nabo nkonya kobera isiko iga buna nyagokinya chinyeni, ekero ogosoka gose na ase rioku buna riria okoragende echiro ekemambia inche nabo gwacha konyora naigoire. Gocha konyora naigoire ekebanda, alafu kwang'a nonya na eminya gose ebu gose nchisane nchiire ecollege. Sabiri, inche ngwakane, naki bono ngochaka goakana sabiri chwari ekebanda. Ase nkogokonya ase egasi eye. Aa, ogonkonya korokwo nabo ogocha onkonye, lakini tari ng'a kera rituko, naende ndi omorimo iga erabe lakini. Kogoakana, sawa nabo nkogoakana, lakini tari ng'a nkogoakana ng'a ase eng'encho ng'a gwankoreire egasi, yaya, neri ng'a naki, yaani no- no bado aye no- na omwana one by the way. Bono nchera teiyo ndagoakane ng'a ase eng'encho ogonkorera, onye na ogocha inchuo aye ombere ase omonto oyo tindakana, lakini eki ndanyore, keria ekere nkonyora egeke, nabo nkokominyorera nakoa, abwo aro tindakana. Sawa. Eh, sawa. Igo naye Nganyake igo nang'are. ah, nganyake igo nachire. Aunty. Mbuya chire eh, nebesa eria ya ya esirete eduka. Nere Ng'ai okorusia basa muna echi? Ng'ai okorusia basa muna echi? Aunty aye tokumia ase narusia. Sabiri togontebia ng'a tinkomi ng'ai okorusia chibesa buna echi otagenda gasi. Aye omonyene nkorora ore buna ogosoa esukuru naende ng'ai okorusia chibesa buna echi Sabiri? Aunty gese naroche naki tiga nkorigerie. Aa, Ebesa eria na eyasibete eduka. Aye bono onye gotete nkwange pi, inche nabegete moyo one ng'a Sabiri nong'ibere, naende rituko ndiyo ndakogeche ng'a nong'ibere. Ekebande kiane kerokio nabo ogocha, inche tindagokania, lakini kong'iraneria chi yaya abwo abwo aro bono, yaya, aye gacha chibe bono chibesa echio, chigache, na chiri nke nke torabe tokonyora, toburukane, sawa. Eh, aye aye ninko ninkwegenete, rituko ndiyo natebete ng'a aye na omwana omobe, naye nimeete besa chiria tari akoirete, sawa? Eeh, bono aye chibesa chiria chigocha, tochi toburukanie chiria nke nke tokonya konyora, Nyasaye nabo agotoigorera omorango, sawa? Sawa aye bono konya gosoma, tata gakoboka bono, omotebi nacha komorora. Aunty gaki asante ase okong'anchera. Sawa aye obe mbuya. Ng'ite eduka. Tokumi tokumi, aye obwate konya nkwangete ng'a aya yaya, genderera aye konya gosoma. Igo bono gocha nabo ngocha naye mambia? Aye inchuo aye mambia, kwanza ase nare nkominyoka, ngotiga ororo. Sawa. Lakini renda, renda naende, sawa? Aya sawa. Aya asante aunty. Wah! Bono nabo ngocha gochaka kogenda ekebanda nchake gosave ng'ora ng'ora, ng'ora ng'ora ng'ende esukuru, Nyasaye oyo taraiba, Nyasaye nare na inche. Ekero ng'ende, ndose isiko rironkori, kobokani. Ndebi manye gochira ekio. Aunty. Omonto nakore nyomba. Aunty! Kinyabonye. Aunty nki ogokora nyomba? Ase ntimogete kwani tingotimoka. Ninki? Aunty nki kwarosire? Baba nki narosiri? Nyabonye tokari? Aye oyagete baka iga. Yaya inkare naragera baminto rora rende enchara ore. Inchara endiete, narure korwa moino Sabiri tarakora kende, aiga mwanti mwanti Yaani aye Gesare ogotara kende. kera ase iga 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 gokorigia endagera, togoika e- esukuma noyo ere abwo, soa ro soa jikoni rosia kende oragere bono. Inche narageire nkare naragera baba tingokonywa Kobwati endagera. gose korosia? Yaya okorosia kobwati, chinsa echi chinsa ngapi e- e totari obwate esimi iga abwo chinsa ngapi ogosaba lunch? Anti gaki bono iga bono onchake gontoma gochia chikoni ng'ende inche gokora ekwende gokenya esuguma naende gokoruga obokima bono iga. Nabonye baba, naki gwataka? Anti erioki ring'ake iga iga bono. Ninki rende ogokora gose chi. Ning'e egasi korwa abwo. Nako naki gwateba? Nki eki gwasaba? Ki gwasaba? Egasi. Kwani ankarsete egasi? Aki Nyasaye aki nyaboye tonkore. Egasi otagete? Egasi bori yabonye nore buya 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 pi, uko sawa? Yaani aye egasi yao nogotara ekenyoro ekegima kwarure kwachire moiseke omino osibirie ebinto, okorire kera egento aye nogotara rioka rioka. Naki bono ore iga tokoba omoiseke? Anti inche mbora nobokima nache ong'e gose egento kere ororo giokori konye ne ritoke ong'e. Mbikone mbikone Yaani nonye akarongo oria inwe mokorera baka omwana. Tebi nyoko ki mogosaba marogoba mwasabera oyo ogocha gokonyuoma inche nagotebia. Naende erabe ebahati gokonyora oyo ogokonyuoma. Kwani Onye kona gota omosacha ogochi gochi gosaba endagera omotebi ng'a Inche nde egasi. inche baba nde evixen ngocha konyora abasacha aba babwate ekwerende ebinto ba babwate baka emaid, Evixen, ehe. evixen Inche mali safi anti. Evixen ninki? Anti tomaeti? Tori korora nonye ne chividio chiria abanto baria bagocha banya gotenga tenga iga, embura inche ni koigwa ore omonto oria okorokwa Miggy, oria ogotera, ogotera nyarinda are smart. Gaki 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 omwana Tiga oyo aye. gwasarekire, gwasarekire, nyabonye tiga ngokani naende nyigwe buya, noigwete? Emiaka obwate yachakire gosuka, tobasa koba buna Tinteti gokwana, eh? Tobasa koba igo, tokaga ng'a teri nomo omosubati konyora ago are nkasobo obo, ng'a bono toteti konyuomwa, otagete obere iga abwo, ng'ai ogocha konyorera abana ogocha kobaira. Torochi inche ni neba riria tokominyokani na nkoyao Kwani ninyebangete gati emiaka yane ninyuomire. yaikire ya okonyuoma okonya gonterera okonyuoma okonyuoma rioka Nyabonyi. rioka, tari anti gese are ogonterera okonyuoma, naye gwachire gonterera okonyuoma. Otamanya gwesiberia chianga, otamanya otamanyeti nonya na okoerugera, Gaki nyabonye naki ogocha koba, ebinto tori gosibi, Chimashini ichi. enyomba tori kwabusa, naki Igo nomanyete eye kwomana nendagera nokwoma. ekogera ogonsomera iga nse. Tari endagera nyabonye Eye korantegerera nendagera nigo tu buya. gaki aganto agasinini nkobeka enda, omwana nere nkoria are endagera enyinge. Aye, karu mwana genda tebi nyoko, anye gokora gokobeka aye tori gokora kende, inche mwana ago ogocha, endagera tindagokani, enagotebi naki, soa jikoni nyerosie. Ng'akwe erioki bono. Ng'akwe Karua genda karu mwana. Tang'ana gochia rogoro abwo ntwe emesi, Ndiorore emesi, teri teri lasima ere mbere iga iga mokonya gontoma gochia ikoni ng'a akwe erioki nonye ekieni kiane kerabaise gosira kwansa. Evixen, tari bo? Ee, evixen. Sawa, Ndoche evixen rero aunty yenda. nomanyete gokora. Chivixen nkori chire rende emesi? Chivixen nkori rende chire emesi? Emesi ere esukari, teri lasima ere ori ka tindi gochi koria Enda Kampala. bono, genda orore emesi naende tobasa korora eanko yago naende inche kominyokia igo atebe ng'a ninche naria. Aye okwo obovixen obwo mbobwate obongo bokomanya naki eye ne eya uncle eye ne eya osoro, karia eya osoro. Aye uncle, aye ng'ende ndore eywo nkore. Egasi baba otagete, eh bono evixen, okonyora bono obovixen ogokore bono egasi, ase eng'encho bogima obo tindochi ogochi kobonyara onye kore igo. Anto tonya gontebia igo. Baba kwamboka narorire amang'ana rero. Eeh.